didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diberikan istimewa oleh Allah taala. فمنها المحافظة على القلوب أن لا تكر فيها تعظيم ولا محبة مطلوبين ولا مفعولين من حضرة الله تعالى، وأن يستقر فيها تعظيم ومحبة المحبوبين لله وأهل القرب من الله تعالى من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Di antara fondasi-fondasi tersebut yang harus kita pentingkan adalah di dalam menjaga hati. Menjaga hati, jangan sampai hati tersebut memiliki kecondongan, kecenderungan, kecintaan terhadap orang-orang yang dimurkai, yang dibenci oleh Allah Ta'ala, yang jauh dari Allah Ta'ala. Itu seharusnya hati tersebut dijaga agar mencintai dan mengagungkan orang-orang yang dicintai dan dekat dengan Allah Ta'ala. وهذا الأساس قوي ينبني عليه صلاح قلب الإنسان وفكره ومصيره في الآخرة. Dan ini merupakan suatu fondasi yang amat kuat, yang mana terbangun di atas fondasi tersebut ada terbentuk daripada sisi kemanusiaan yang dimiliki oleh seseorang. فإن القلب إذا حطم حتى وحتى مال إلى مشابهته وإلى متابعته والاقتداء به. Sebab hati seseorang kalau dia lebih cinta kepada sesuatu, maka akan condong di dalam mengikuti sesuatu yang dia cintai tersebut. وقد اختار الله تعالى للاقتداء في الدين أنبياءه وخواص من صلح عباده نص على ذلك في كتابه. Allah Ta'ala telah memilihkan untuk kita sekalian. Orang yang pasti kita contoh adalah para nabi-nabi dan orang-orang yang diistimewakan oleh Allah Ta'ala dan disebutkan di dalam Al-Quran. فقال أولئك الذين هدى الله فبهداهم مقتدئ. Allah Ta'ala berfirman, mereka itulah orang-orang yang telah mendapatkan hidayah dari Allah, maka dengan hidayah mereka ikutilah. وقال للنبي ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Dan Allah Ta'ala berfirman kepada Nabi Muhammad, kemudian kami wahyukan kepada engkau hendaknya engkau ikuti daripada jalan Nabi Ibrahim yang condong kepada kebaikan. وقال جل جلاله واتبع سبيل من أناب إليه. Dan Allah Ta'ala juga berfirman, ikutilah jalan orang-orang yang menunduk dan kembali kepadaku. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Dan Allah Ta'ala juga berfirman, wahai orang-orang yang beriman, takutlah kalian kepada Allah dan jadilah kalian bersama orang-orang yang memiliki kesungguhan pada wali Allah. فمن أراد معرفة الدين أو الاهتداء في الدين بغير هؤلاء فهو من أجهل الناس بالدين وأصله. Barang siapa yang ingin mendapatkan pengenalan dalam agama dengan selain mereka, orang-orang yang dimuliakan oleh Allah, maka pengetahuan yang dia dapat merupakan tinggi daripada kebodohan. وأما أثر المصير والعاقبة فإن المرء يحشر مع من أحب. Adapun pengaruh daripada tempat kembalinya ke akhirat nanti, bahwasanya seseorang dikumpulkan esok di hari kiamat bersama yang dia cintai. وقالوا في ذلك لو أن عابدا عبد الله عند الكعبة المشرفة بين الركن والمقام 70 عاما ثم مات لم يحشر إلا مع من يحب. Dan juga disebutkan seandainya seorang hamba dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala selama puluhan tahun di antara rukun dan makam Ibrahim, selama puluhan tahun dia habiskan itu untuk beribadah, tetap saja tidak dikumpulkan esok di hari kiamat, melainkan bersama orang yang dia cintai dengan. فوجب علينا وجوب مؤكد أن ننتبه من ساحات قلوبنا وساحات قلوب أهلنا وأولادنا أن يستقر فيها تعظيم ومحبة أهل حضرة الله. Maka suatu kewajiban yang sangat penting bagi kita sekalian untuk mencurahkan perhatian kita terhadap hati kita, hati anak-anak kita, hati keluarga kita, apa gerangan yang mendekam di dalam hati mereka yang mereka kasih dan mereka cintai. والثاني أن من أقوى أسباب تحصيل ذلك ذكر المناقب وذكر الأخبار وذكر السير وذكر الشمائل. Dan hal yang kedua adalah segala sebab yang terkuat untuk mendapatkan apa yang disebutkan kecintaan dan pengajaran terhadap orang-orang mulia adalah dengan menceritakan kemuliaan mereka dan juga riwayat hidup mereka serta perjalanan mereka dan daripada riwayat mereka. ومن هنا قال الجنيد بن محمد أن حكايات الصالحين من الله يرسلها إلى القلوب.
Dan dalam hal inilah dikatakan oleh Imam Junaid bin Muhammad bahwasanya kita yang kaum salihin itu bagaikan bala tentara yang disuruh oleh Allah Taala untuk memperkuat hati seseorang. ومن هنا جاء الأثر عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة. Dan juga disebutkan di dalam suatu asar. Karena hal inilah disebutkan dalam suatu asar ketika diceritakan tentang kaum salihin saat itu turun rahmat dari Allah Taala. قال الحبيب أحمد بن عمر بن حميد فكيف بذكر أفضل الصالحين وهو النبي سيدنا محمد. Dan berkata Nabi Muhammad bin Umar bin Umayyah, apabila demikian halnya bagaimana yang apabila yang kita ceritakan adalah manusia yang paling saleh yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ومجلسنا هذا ملآن بذكر الله ورسوله والصالحين. Dan majlis kita ini penuh dengan cerita dan juga pengenalan terhadap Allah dan juga tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritakan semua di majlis ini. فنحن نتهيأ بذلك لأن يثبت فينا تعظيم ومحبة أهل حضرة الله. Dan segala ini kita lakukan adalah suatu persiapan agar hati kita semakin diperkuat kecintaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإذا صح لنا ذلك قامت الفائدة الأولى في الدنيا باتباعهم وتشبههم. Apabila hal tersebut telah benar kita lakukan, kita dapatkan, maka akan nampak dalam keseharian kita perlawanan terhadap mereka orang-orang yang mulia. وحصلت الفائدة الأخرى الكبرى وهي الحشر معهم يوم القيامة. Dan lantas akan mendapatkan buah yang berikutnya, yakni kelak di hari kiamat dikumpulkan bersama mereka. نسأل ربنا أن يكتبنا جميعا بمن يحشرهم مع الصالحين. Kita meminta kepada Allah Ta'ala agar Allah Ta'ala menuliskan kita semua diberi oleh Allah Ta'ala sebagai orang-orang yang telah akhirnya dikumpulkan bersama Allah. اللهم أكرمنا بذلك. Ya Allah, muliakan kami semua dengan hal tersebut. وأعطنا ذلك. Dan anugerahkan hal itu. وتفضل علينا بذلك. Dan beritakanlah semuanya itu. وحجب لنا ذلك. Dan beritakan kepada kami hakikat itu semua. وارحمنا أجمعين بذلك. Dan juga limput kami semuanya dengan anugerah tersebut. ومن في خيارنا يا الله. Semua yang ada di rumah kami. وأولادنا وأهلنا يا الله. Dan keluarga kami ya Allah. وأصحابنا وذوي الحقوق علينا يا الله. Sahabat-sahabat kami dan orang yang memiliki sangkut paut dengan kami. وكم من دعوة تستجاب في مجلس من مجالس الخير تكتب لهذا الإنسان سعادة الأبد. Berapa banyak gerakan doa-doa yang dikabulkan oleh Allah Ta'ala di dalam suatu majlis dengan berkat doa majlis tersebut dikabulkan doanya yang menyebabkan dia mendapatkan keberuntungan yang abadi di sisi Allah. ثم أنه يترتب أيضا على ذلك زيادة الإيمان عند ذكر الأخبار والسير والقصص والحكايات. Kemudian juga hal-hal tersebut akan membuat seorang bertambah keimanan dan keyakinannya. Tatkala diceritakan kepadanya tentang surat tertentu atau juga tentang hikayat dan kisah-kisah dari para orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. وهذا ما أشار إليه القرآن بقوله نحن نقص عليك نبأهم بالحق. Dan inilah yang diisyaratkan di dalam Al-Quran bahwasanya kami mengisahkan kepada engkau kisah mereka dengan yang hak, dengan kebenaran. والآية وردت في غير الأنبياء من الصالحين وهم أصحاب الكهف من بني إسرائيل. Dan ayat ini dikisahkan oleh Allah Ta'ala itu konteksnya adalah ketika Allah menceritakan tentang sekelompok manusia, mereka bukan nabi-nabi, bukan para rasul, namun mereka adalah para ashabul kahf. فانظر كيف اعتنى بذكر قصتهم في القرآن ونزلوها في الصلاة. Dan lihatlah bagaimana Allah Ta'ala di dalam surat ini demikian memperhatikan, demikian fokus menceritakan kisah mereka yang kita baca di dalam Al-Quran, bahkan di dalam sholat kita. وذكر صبرهم على ضرب من ظروف الحياة مرت بهم وتسلط الكفار وإيابهم إلى الله تعالى وإنابتهم إليه وتشبثهم وتمسكهم بالدين. Jadi diceritakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala secara detail tentang kesabaran mereka tatkala melalui kehidupan yang ada di dunia ini, problem-problem dalam kehidupan ini, dan juga Allah menceritakan tentang betapa teguh mereka, keteguhan hati mereka di dalam berpegang dengan apa yang diajarkan oleh Allah. ثم ما جرى عليهم من رعاية الله وعنايته. Dan diceritakan tentang
perhatian Allah Ta'ala terhadap mereka sekalian. فجعلهم في كهف إذا طلعت الشمس تزاورت عنه ذات اليمين وإذا غربت ضربتهم ذات الشمال. Jadi ketika mereka ketika tertidur di dalam gua tersebut ditidurkan oleh Allah Ta'ala, tatkala terbit matahari tersebut kalau menyamping ke kanan menghindari mereka agar tidak terkena panas. Tatkala tenggelam pun juga tidak mengenai mereka dan tidak menyamping mereka agar tidak mengenai mereka. وإذا أقبل على مكانهم أحد فلأبت رعب وفر من ذاك المكان. Dan Allah Ta'ala menceritakan tatkala apabila berpulang ada orang yang masuk ke gua tersebut, maka orang tersebut dipenuhi oleh Allah Ta'ala hatinya dengan rasa takut sehingga menghindar dan menjauh daripada gua itu. والعادة أن الخوف على النائم من المستيقظ وليس على المستيقظ من النائم. Tetapi biasanya kita itu orang yang tidur dia mengkhawatirkan dari orang yang terjaga, bukan orang yang terjaga takut kepada yang tidur. لكن هؤلاء الأيام إذا جاء المستيقظ بكلا رعبا من مكانهم وهرب لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا وليت منهم رعبا. Namun mereka orang-orang yang tidur tersebut akan bersaksi apabila ada orang yang datang dan terjaga di atas mereka, orang tersebut yang takut dari mereka sebagaimana dikisahkan oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. وتولى ربنا الرحمن بنفسه تكليفهم وسط الكهف فقال في القرآن ونبلغهم ذات اليمين ما قال يتكلمون ذات اليمين ونبلغهم ذات اليمين وذات الشمال. Dan Allah Subhanahu Wa Taala pun juga yang mengatur bagaimana di dalam membolak-balikkan tubuh mereka. Jika Allah Taala katakan kami membolak-balikkan tubuh mereka di dalam tidur mereka tersebut, bukan mereka yang berbolak-balik. Tapi Allah Taala yang mengatur membolak-balikkan tubuh mereka. وأعجب من ذلك ذكر معهم قلبهم الذي اتبعهم ومشى معهم. Dan yang lebih adil, yang lebih menakutkan lagi sampai anjing yang ikut bersama mereka ditemukan kisahnya di dalam Al-Quran. قال وكلبهم باسط ذراعيه بالوثيق. Allah Ta'ala menyatakan ada pun anjing mereka itu yang meletakkan daripada kaki depannya di hadapannya dengan rapinya. فإذا ذكر عددهم أشار إلى الكلب معهم. Tatkala disebutkan tentang jumlah bilangan bersambung kaki, maka tidak luput di dalam menyebut anjingnya sebagai bagian dari mereka, disebut dalam jumlah mereka. فيقولون ثلاثة ربعهم قلبهم. Disebutkan mereka 4 orang, mereka 3 orang, yang keempat adalah anjing. ويقولون خمسة سادسهم كلبهم. Mereka kabulkan ada 5 orang, yang keenam adalah anjing mereka. ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. Dan mereka adalah 7 orang, bahkan yang ke-8 adalah anjing mereka. ثم ورد في الحديث أن هذا الكلب يحشر ويطهر ويدخل الجنة. Kemudian juga disebutkan diriwayatkan bahwasanya anjing ini esok akan dimanggil di hari kiamat dan dimasukkan ke dalam surga bersama mereka. فإذا كانت هذه رعاية الله كبيرة لهؤلاء الصادقين المخلصين من بني إسرائيل فكيف من صدق وأخلص منا ونحن أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Kita diberi ayat bimbingan dari Allah Ta'ala dan perhatian Allah Ta'ala yang tersurahkan kepada para awliya dari kalangan Bani Israil, maka bagaimana halnya dengan perhatian yang Allah Ta'ala surahkan terhadap para wali-wali dari kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وإذا كان هذا انتفاع الكلب بهم وبصحبتهم حتى يصير مآله الجنة فكيف بأحدنا إذا أحق الصالحين ووالاهم وودهم وجاهدهم. Di sini apabila kita melihat bagaimana seorang anjing mendapatkan manfaat besar dengan pekan khidmah dan dekat kepada mereka para wali-wali dari kalangan Nabi Israil. Tapi bagaimana halnya apabila kita cinta kepada wali-wali dari kalangan umat Nabi Muhammad, kita dengan sebenarnya ikuti mereka. ولهذا ذكروا عن الإمام أبي زرعة الحافظ المحدث عليه رحمة الله أنه أوصى أن يدفن على مدخل قبر سيدنا موسى الكاظم وأن يكتبوا على قبره وكلبهم باسط ذراعيه بالوثيق. Disebutkan karena itu diriwayatkan daripada Nu'ah bahwasanya beliau berwasiat apabila beliau meninggal dunia, hendaknya beliau dimakamkan di depan makamnya, di depan pintu masuk makam daripada Sayyidina Musa al-Kazim. Dan itu di putaran makamnya itu firman Allah Ta'ala yang berbunyi wakalku membahas di pembiraan bil wasiq. Sebagaimana diceritakan di sana ini asal
وبهذا تعظم المنافع لمن تعلق قلبه بأهل حضرة الله. Dan beginilah betapa besar manfaat orang yang hatinya memiliki hubungan erat dengan orang-orang yang dekat dengan Allah Ta'ala. لأن لكل مؤمن شفاعة عند الله، فإذا عظمت الشفاعة نالت الإنسان الرحمة لا محالة. Sebab setiap mukmin dia memiliki syafaat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila semakin luas syafaat tersebut, maka dia akan dapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقد ظهر من آثار قبول الشفاعة لمثل الشيخ أبي بكر بن سالم والشيخ أبي بكر العبدي بن عبد الله العيدروس سرعة قضاء الله لحاجة من زارهم على مدى القرون من حين ماتوا إلى اليوم. يزورهم الزائر بحاجة فيقضي الله حاجته سريعا، ولهذا قالوا زيارتهم نجد أي ليس فيها نسيئة ولا أجل ولا دين ولكن بالحاضر يقضي الله الحاجة. Karena itulah demikian besar pengaruh daripada karunia yang Allah telah berikan di antara kepada Syekh Abi Bakar bin Salim dan juga Syekh Abi Bakar Al-Abadi, yang mana hingga ziarah mereka tersebut, ziarah kepada mereka dikabulkan doa secara konstan dari Allah Ta'ala dikarenakan mereka orang yang dicintai oleh Allah Ta'ala. وقد كان بعض الصالحين في مكة اسمه الشيخ عبد الرحيم البصري عليه رحمة الله، خرج جذور حضرموت وزار الشيخ أبو بكر بن سعد، وكان له عدد من الحاجات واحدة منها تتعلق بأسرته. Itu disebutkan bahwasanya Syekh Abdul Rahim Al-Basri yang tinggal di Mekah itu, dia memiliki kecintaan kepada Syekh Abu Bakar bin Salim dan dia berziarah berkunjung dari Syekh Abu Bakar bin Salim, dan dia punya banyak hajat, di antaranya ada hajat pribadi dan dia ingin sampaikan kepada Syekh Abu Bakar bin Salim. الذي يتعلق بأسرته أن زوجته كانت لا تلتفت إليه ولا تلقي له بال ولا تقوم بحكمته ولا تحسن إليه، وكان يتكثر لذلك وأهلها كلهم يبغضونه. Itu di antara problemnya dia, problem pribadinya dia adalah ada masalah antara dia dengan istrinya, di mana istrinya kurang memperhatikan dia dan istrinya benci kepada dia, dan ada problem antara dia dengan istrinya, problem yang sangat besar yang sangat mengganggu hatinya. Sehingga hari ini dia bukan kepada Syekh Abi Bakar bin Salim. فأراد من الله أن يصلح لها قلبه لتستقيم حياته ويهدى باله. Maka dia ingin agar Allah Subhanahu wa Ta'ala memperbaiki keadaan tersebut agar hatinya bisa lebih fokus dalam mendekatkan diri kepada Allah. فلما دخل بيت سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم عليه في بيته بعينات وأقرب له قال له أصلحنا بينك وبين أهلك. Maka ketika dia baru masuk ke rumah Syekh Abi Bakar bin Salim bin Inas, maka langsung Syekh Abu Bakar bin Salim berkata kepada beliau, kami telah perbaiki hubungan antara engkau dengan istrimu sudah baik. وستحمل منك بولد يسمى عمر يكون عالم مكة. Dan setelah engkau ini akan memiliki anak dari istrimu ini, dan dia akan bernama Umar dan menjadi seorang ulama besar di Makkah. وداروا القهوة في المجلس فحمل فنجان بيده وضعه في نافذة ورجع اليد ما فيها شيء. Maka dia Abu Bakar bin Salim mengambil daripada secangkir kopi yang ada di hadapannya, kemudian dia julurkan kopi itu yang dia pegang itu keluar jendela, kemudian setelah dia masukkan tangannya itu dan ada lagi itu kopi, secangkir kopi. فلما وصل الشيخ عبد الرحيم البصري إلى جدة وجد الصغور يسألون عنه مترقبين وصوله ومتشوقين إليه. Tatkala dia sampai Syekh Abdul Rahim sampai kepada negerinya, maka dia dapat daripada dipadi-padi itu dalam menyambut dia dan merindukannya. وزفوه إلى البيت فوجد أهله على انتظار بأدب على غير الحال الذي يعرفهم عليه. Tatkala dia sampai ke rumah, dia dapat dipadi-padi lama beda keadaannya waktu dia mau begitu. قال تعالى ولا الصليب يقولي لي ايش اللي افترضت سافرت عندي بحاله ورجعت عندي بحاله اخرى. Maka dia berkata kepada istrinya, sebenarnya yang beda diri, aku mungkin kau tidak seperti ini keadaannya. Akan tapi sekarang keadaanmu berubah 180 derajat, sangat baik, sangat aman. قالت في يوم كذا رأيت إنسان ناولني هذا الفنجان في قهوة شربتها، فبمجرد ما شربتها تحول قلبي إلى تعظيمك ومحبتك ومودتك والشوق إليك.
Maka dia bercerita istrinya ini pada suatu hari di hari sekian tanggal sekian ada kebetulan seseorang yang datang ke rumah ini. أي يوم فذكرت له التاريخ وجدته التاريخ ظهور عندي أبو بكر في الدين. Dia sebutkan bahwasanya dari tanggal sekian, hari sekian, harinya dia lagi ingat bersama Syekh Abu Bakar sekalian. Ada orang datang dia bawa satu cangkir kopi, dia berikan kepada aku, kata aku pun berubah hati itu menjadi cinta dan taat kepada Islam. ما وصف الرجل وصفته فإذا هو وصف الشيخ أبو بكر بن سعد. Ditanya orangnya seperti apa yang membawakan kopi dan cangkir kopi itu? Nah, orangnya seperti ini, seperti Syekh Abu Bakar bin Sa'd. فقال الفنجان وجدت نفس الذي رأى في يد الشيخ في الجنان. Ketika dia lihat daripada cangkir kopi itu persis cangkir kopi yang dipegang oleh Syekh Abu Bakar bin Sa'd waktu dia di Mina. قال الله إن هذه الساعة أنا كنت بشيخ أبو بكر الذي هذا وصفه وهذا الفنجان كان بيده ورأيته أخرجه من النافذة. Dia bilang demi Allah bahwa ini yang dulu dipegang oleh Syekh Abu Bakar bin Sa'd ini hanya sama aku rumahnya yang dia keluarkan dari cangkir dari jendela dia masukkan lagi tangannya sudah tidak ada cangkir tersebut. ومن يتعجب من هذا والله يحكي كرامة لولي من أولياء النبي سليمان عنده علم من الكتاب قال لسيدنا سليمان أنا آتيك به يعني عرش بالبيت قبل أن يرتد إليك ضربه وانتقل العرش من حوالي صنعاء من مارس إلى فلسطين في لحظة واحدة وهذا ولي من أولياء أمة سليمان فكيف بأولياء أمة النبي محمد فكيف بعترته وأهل بيته صلى الله عليه وسلم. Jangan heran dengan kejadian ini. Allah Ta'ala menceritakan di dalam Al-Quran kisah seorang wali dari kalangan umat Nabi Sulaiman. Yang mana dia adalah seorang wali yang diberikan ilmu daripada kita, di mana dia mendapatkan di dalam sekejap mata sebelum mata Nabi Sulaiman terpaling didatangkan sehingga sana yang bertanya Rasulullah yang berada di daerah Yaman di daerah depan di mana sana didatangkan dalam sekejap mata di hadapan Nabi Sulaiman. Dan ini adalah salah satu wali dari umat beliau dan bagaimana dengan wali dari kalangan umat Nabi Muhammad bahkan keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. والذي يستكبر بالعدل والانتقال الفنجان الصغير بقدرة الله تبارك وتعالى كأنه ما يقرأ القرآن ولا يؤمن به. Siapa yang dia menganggap bahwasanya dikirimkannya dalam sesaat cangkir ke Makkah itu adalah satu hal yang besar dan bisa diterima oleh akalnya yang suci tersebut, maka kalau memang tidak pernah ngaji Al-Quran dan baca Al-Quran bagaimana sesuatu yang bisa dibawakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui seorang wali dari kalangan umat Nabi Sulaiman. وحملت وولدت ولدت سمع عمر وكبور فكان عالم مكة في وقته وألف حاشية في الفقه مشهورة بحاشية البصري. Itu disebutkan bahwa Syekh Abdul Rahim ini akhirnya dia memiliki anak yang dinamakan Umar seperti disebutkan oleh Syekh Abu Bakar bin Sa'd, dan juga Umar itu juga menjadi seorang ulama besar di Makkah dan memiliki hasyiah di dalam fikih. Dikenal hasyiah itu adalah hasyiah al-Nawawi. قال الحاج أحمد بن حسن العباس ولما جيت إلى مكة وجدت هذا الفنجان عند أسرته عند ذريتهم موجود في بيت في مكة وأروني إياه. Dan Nabi Muhammad bin Hasan al-Abbas sudah menceritakan ketika aku datang ke Makkah, aku berbicara kepada mereka seorang muslim ini dan aku datang cangkir tersebut masih ada disimpan baik-baik dan dijaga oleh mereka. وهذا واحد من قضاء الحاجات التي قضاها الله على يد الشيخ أبي بكر بن سعد. Dan ini adalah satu kisah seseorang yang anak hajatnya dikabulkan oleh Allah Ta'ala dengan berkat Syekh Abu Bakar bin Sa'd. هو القائل بأدائه أبشر بجودك والمنى وترك مراب العلم في كل حورة. Dan beliau dari Abu Bakar bin Sa'd yang berkata, wahai orang yang berbicara kepadaku, berbicara dengan segala permintaan dan harapan yang terkabulkan dari Allah Ta'ala dan kau mencapai derajat yang tinggi di Allah. بدورتنا تعلو على كل فائق. Dengan ziarah kepada kami, maka kau akan mencapai sesuatu yang tidak dicapai orang-orang yang suci apapun. وتحوى بجنات المعارف ونزعه. Dan engkau akan meraih surga mengalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. ونحن في هذه الذكرى واجتماعنا لحول حوله نرجو أن يهب علينا نسيم من بركة زيارته ونحصل هذه الخيرات. Dan kita di dalam perayaan awal menang Syekh Abu Bakar bin Sa'd ini kita berharap bahwa kita mendapatkan anugerah yang besar. فإن
فإن الدنيا من طرفها إلى طرفها عند أهل الله مثل حلقة صغيرة كما قال في كلامه. Sebab dunia dari ujung ke ujung itu bukan Allah Subhanahu Wa Taala bagaimana dilarang oleh seluruh keluarga dan itu bagaikan bagaikan satu sisi yang bukan kecil dan semuanya terjangkau dan mudah. واليوم صاروا يصورون لك الكرة الأرضية ويصورون معها مواقف حواليها في شريحة صغيرة مثل البخور من أظفارك ما تساوي أنملة من أنامل إصبعك. Dan sekarang di dalam teknologi yang modern ini pun ini bentuk daripada bumi, pemetaan daripada seluruh dunia itu semuanya dipadukan secara mendetail di dalam memori card yang sangat kecil, lebih kecil daripada buku. فإذا كان هذا توصل أهل العلم فكيف أهل المعنى؟ Nah ini apabila penyampaian keilmuan daripada orang-orang yang memiliki keilmuan yang nyata yang zahir, maka bagaimana halnya kehebatan orang-orang yang memiliki keilmuan yang bermanfaat dan lebih mendalam. إذا كان هذا عمل أهل الأجساد فكيف أهل الأرواح؟ Ini adalah pengetahuan daripada orang-orang yang mempedulikan kepada tubuh mereka, bagaimana orang-orang yang ruhnya dominan terhadap jasad. فصح قوله الدنيا كقطعة في يدي أو خاتم في إصبعي. Maka sungguh benar apa yang diucapkan oleh Syekh Abu Bakar bin Salim, dunia di mata tubuh itu bagaikan satu cangkir kecil seluruh dunia ini, ataupun bagaikan satu cincin yang mana semuanya itu terlihat nampak seluruhannya di tempat yang kecil itu. والحق تعالى يكشف لهم في قلوبهم عن عالم السماء والملائكة الأعلى وعن عالم الآخرة التي لا تساوي الدنيا شيء بالنسبة له. Bahkan Allah Subhanahu Wa Taala membukakan di dalam hati mereka para wali-wali tersebut tentang alam yang lebih hebat, jauh lebih luas, lebih pengetahuan yang jauh lebih lebar, lebih hebat lagi, yang mana dunia dibandingkan keluasan pengetahuan mereka itu tidak ada apa-apanya. هذا سمعتم قصته لما جاء إنسان كان قد ضيع بدوي ضيع جمل له ما يدري أين هو متأثر عليه، فلما رأى خادم سيدنا الشيخ متأثر على ضياع هذا الجمل قال جملك يدري مكانه حبيبي أبو بكر بن سالم، فدخل إليه كل ذلك. Sehingga dipisahkan tadi bahwa ada seseorang yang mana dia kehilangan untanya. Kemudian ketika dia kehilangan untanya, dia cari-cari, dia tanya kepada pembantunya Syekh Abu Bakar bin Salim. Pembantu Syekh Abu Bakar bilang yang tahu letak pertama di mana adalah guru Syekh Abu Bakar bin Salim. الخادم قال له أنت قلت له أنا أدري بجمله؟ قال نعم. قال من قال؟ قال أنا سمعتك تقول الدنيا كالقطعة بيدي والخاتم في إصبعي، وهذا الجمل ما يخرج من الدنيا، هذه في قطعة موجود. فقال سيدنا الشيخ البدوي جملك ذهبت إلى مكان كذا بين الجبال وفي شجرة الفلانية دار خلفه هذا الزمام حقه دار على الشجرة فهو محبوس فيها فلا تجده هناك. ثم قال للخادم انتبه ثاني مرة لا تتكلم هذا الكلام ولا تقول لأحد هكذا. Maka dia datang kepada Syekh Abu Bakar bin Salim, dia tanya mana Ustaz tadi, kenapa? Dia kan bilang Ustaz pada materi, kamu bantu kan bilang. Tapi pembantu dia kenapa kamu bilang Ustaz tidak orang ada saya bilang kau pernah bilang suatu hari bahwa saya dunia di mata itu bagaikan satu cangkir kecil, semuanya nampak jelas itu. Nah kalau Ustaznya dia tidak ada kemana-mana, semuanya masih di dunia, tolong kan kita pergi mana? Maka dia bilang, ya, kamu berada di tempat itu dan ternyata betul dia temukan. Nah, Syekh Abu Bakar betul daripada polisi kali-kali jangan sekali-kali kalau mengucapkan hal seperti ini jangan dibuka ke orang-orang. وهكذا مرت حياته فقال أهل التاريخ أن خرق العادات صار عادة عند الشيخ أبو بكر بن سالم، خرق العادة صار عادة من عادات. Sehingga diceritakan oleh orang-orang yang sezaman dengan Syekh Abu Bakar bin Salim, kejadian yang luar biasa di mata Syekh Abu Bakar bin Salim itu seolah-olah menjadi satu hal yang biasa, hal yang orang-orang yang ajarin yang menjadi zaman itu seolah-olah hal yang selalu terjadi menjadi biasa di tangan dia. بنى بيت له لإكرام بعض الضيوف الوافدين عليه، إذا كان في اليوم الواحد يطعم ما بين 700 إلى 1000 يبيدون عليه في مكانه عليه رضوان الله تبارك وتعالى. Beliau membangun suatu rumah di mana beliau menjamu tamu-tamunya di rumah tersebut setiap harinya itu yang menjamu antara 700 sampai 1000 orang untuk kami. واحتاج إلى خشب لسقف البيت.
Kemudian dia memerlukan untuk di dalam membangun rumah tersebut, dia perlu kepada kayu-kayu untuk dijadikan atap rumah. فزاروا بعض المحبين وقالوا الخشب موجود عندنا لكن في بلاد بعيدة وماشي وجدنا جمال تحملها إليك ما توفر لنا حمولها إلى عندك. Maka dijawab ada satu orang datang kepada beliau dari seorang wanita beliau dia mengatakan kebetulan saya ini bukan saya tidak banyak kayu jadi saya cuma saya jauh. Nah kalau saya mau bawa kayu-kayu dari sini saya tidak punya kendaraan untuk mengangkut kayu-kayu itu ke Mina ini. قالوا إذا رجعتم إلى بلادكم خرجوا هذا الخشب الذي تريدونه لنا وتركوه على مجرى السيف واتركوه. Maka merupakan begini saja. Kalau kau pulang ke rumahmu, ke kampungmu, kayu yang kau inginkan, kau ingin berikan kepada kami, letakkan di tempat aliran kaki. Letakkan di situ, sudah silakan saja, nanti saya atur. فلما رجعوا وضعوا الخشب في مجرى السيف فصارت السحب وجاءت السيول وحملت الخشب إلى تحت عينات فكان إذا وصلت تحت عينات تعود منها يرتمي إلى جهة عينات حتى وصلت كلها لم ينقص منها واحد. Itu disebutkan bahwa begitu diletakkan itu kayu-kayu di tempat aliran air tersebut yang kering, tidak ada hujan, tidak ada air, diletakkan di situ, maka tak lama muncul awan. Kalau hujan sedikit derasnya terjadi banjir, semuanya mengalir dari tempat aliran banjir tersebut, membawa semua kayu-kayu itu sampai ke Mina. Itu yang jadi masuk ke kota Mina, lalu semuanya ditukangi seluruhnya lengkap. Terlemparkan ke Mina yang diperuntukkan sebagai Syekh Abu Bakar bin Salim ini jumlahnya tidak kurang 1 lebih. وكان أحد ذريته الحبيب أحمد بن علي الهدار عليه رحمة الله تبارك وتعالى يقصده من ليس له أولاد يدعو له الله أن يرزقه مولود فكانوا يفدون إليه الناس ويحبهم الله تعالى. Itu salah seorang daripada keturunan beliau seperti Ahmad bin Ali al-Haddar. Ini apabila ada orang yang tidak memiliki keturunan, itu datang kepada beliau, maka beliau doa kepada Allah Subhanahu wa taala dapat daripada keturunan orang tersebut. وفي يوم جاء إليه 3 ودخلوا عليه وسألوا أن يدعو الله لهم بالولد. Datang suatu kali 3 orang kepada beliau. Maka setiap orang tersebut meminta agar mendapatkan keturunan anak dari setiap mereka. فقال لواحد منهم أما أنت فعقيدتك صحيحة ونيتك كاملة ويرزقك الله الولد وأما أنت فعيدك نصف نية فلك نصف ولد وأما أنت فلا نية لك ولا يحصل لك أحد من الأولاد وماذا تستكبر على الله وما تدري أني بل أعطاني الله تعالى بالتوسل بشيخ بكر بن سالم 7,000 ولد قد جاءوا من الأولاد بسبب هذا التوجه إلى الله تعالى. فرجع 3 الأول حملت زوجته وجاءت بولد كامل والثاني ولد له مولود على عين واحدة ورجل واحدة ويد واحدة ورجل واحدة ومات هذا المولود والثالث لم يولد له أحد. Maka disebutkan oleh beliau dari Muhammad bin Ali nanti orang kalian semuanya mau anak. Ada beberapa orang yang pertama bahwakan engkau datang ke sini dengan kesungguhan niat yang betul, maka engkau telah akan mendapatkan seorang anak yang baik. Ada pun engkau ketika datang ke sini niatmu cuma setengah, maka untukmu setengah anak. Maka ada pun engkau orang yang tidak datang ke sini ada niat, maka tidak ada anak lagi. Kau saya dengan berkat Syekh Abu Bakar bin Salim dengan berkat tawassul kepada beliau dan Allah Taala menganugerahkan 7,000 orang anak itu terlahirkan dengan berkat Syekh Abu Bakar bin Salim dengan perantaraan saya ini. Maka betul setelah mereka pulang berziarah, orang yang niatnya betul 100% dia dapat keturunan yang baik, anaknya rapi sehat. Adapun yang niatnya setengah dapat kelahiran anak, matanya cuma 1, telinganya 1, tangannya 1, kakinya 1, terus meninggal dunia. Yang tidak ada niat, tidak ada keturunan sama sekali. وقد وقف في حياته وصلوا إلى سيئون وبينها وبين عينات نحو 50 كيلومتر. فجلس جماعة وذهب منهم بعضهم إلى عينات للقاء الشيخ أبو بكر بن سالم وبقي الجماعة الآخرين في سيئون. فلما كان وقت الليل لقوا خادم الشيخ في سيئون قالوا لهم الشيخ قال هنا قالوا الحمد لله نحن الذين بنحصره ومساكين هؤلاء ذهبوا إلى عينات وهو عندنا
فرتبناهم موعد معه فجاءوا بشيء وجلسوا معه وسمروا معه في شيء. Itu disebutkan bahwasanya datang satu kali Syekh Abu Bakar bin Sa'id. Beliau datang ke kota Timbun. Antara Mina dengan Timbun itu jaraknya lebih kurang sekitar 50 km. Saat datang ke Timbun, memang kebetulan ada orang-orang rombongan dari Timbun yang mereka menunggu isyarat untuk berziarah kepada Syekh Abu Bakar bin Sa'id. Tapi rupanya mereka tidak tahu kalau Syekh Abu Bakar bin Sa'id yang berada di Mina. Maka datang kepada satu orang yang bercinta daripada Syekh Abu Bakar bin Sa'id. Itu dia berkata, kesian untuk teman-teman kita semuanya pada pergi ke Mina, tapi mereka tidak ada Syekh Abu Bakar bin Sa'id. Mereka tidak tahu kalau Syekh Abu Bakar bin Sa'id malam itu berada di tempat kita di kota Timbun. والذين ذهبوا إلى عناد وجدوا في عناد وجلسوا معه وسمروا في نفس الوقت الذي أولئك يمرون معه يسيرون. Namun ternyata orang yang berziarah ke Mina di malam yang sama, di saat yang sama, mereka datang ke Mina, mereka mendapat Syekh Abu Bakar bin Sa'id ada bersama mereka, duduk makan malam bersama Syekh Abu Bakar bin Sa'id di Mina, jaraknya 50 km. فلما رجعوا إلى يسيرون ضحك عليهم أصحابهم قالوا أنتم ما حصلتم شيء عندنا ما قالوا أبدا نحن جبنا كائنات قالوا كيف يجري يسيرون قالوا متى اجتمعتم به؟ قالوا ليلة كذا ساعة كذا قالوا هذه الساعة نحن وإياكم العناد قالوا هذه الساعة نحن وإياكم يسيرون وإذا في الوقت الواحد موجود نزورهم. Maka ketika teman-temannya orang ini datang daripada Mina, itu kecil ada seorang pergi jauh-jauh ke Mina, tapi dapat Syekh Abu Bakar bin Sa'id. Syekh Abu Bakar bin Sa'id ada di sini. Lantaran itu waktu yang seperti malam sekian tanggal sekian bulan tanggal Syekh Abu Bakar bin Sa'id ada di Mina, kami ketemu, kami makan duduk sampai malam bersama beliau. Jauh tidak, karena tentu saya belum ada di sini, maka semuanya mengaku betul-betul berjumpa dengan Syekh Abu Bakar bin Sa'id. وعند قدرة الله يسيرون وجاءتها كل صلاة. Termasuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagi Allah Ta'ala sangat saja. Timbun ataupun Jakarta semuanya sama dekat dengan Mina. Allah bermakna bersalih. Jadikan kita semua sebagai kaum salihin. Kita di dalam barisan kaum salihin.